May oras labot Kapampangan. Wala akong magawa eh. So, uy ni. Gawon ko na naman ini kana akong Tegalugan series at panganam ni yata ini. Kailangan ko mong explica kaya kayo nung makanano kong gagawin din kana akong Tegalugan series na eh. Ipagbasihan ko mo nung sasabihan di keng Tagalog dapat atin niyang makatulid manong Kapampangan Tegalugan niya. Halimbawa, nung kutnan may Tagalog, nano keng Tagalog yung bamboo mo. Nano pakibat na kaya ka. Siyempre kawayan na anan eh. So ngayon yung kawayan Tagalog ya, Tegalugan niya. Istong ginamit tayo keng Kapampangan. Halimbawa, itang balekong kubo, kawayan na ginamit ko. Tegalugan niya kanita. Kawayan niya yung mas manayon na Kapampangan. Kung namin Tagalog, nano kayong Tagalog yung eggplant mo, napakibat na. Siyempre, talong nga eh. Ngayon yung peugtuan ko nan din, ligang talong ako nung akong magsalita. Tegalugan niya kanita, yung mas manayon, balasenas. Madaldal, mas manayon, malabit. Okay? Kilala, limbawa, kilala may iba pa kong Ben? Para ka na ako, yung mas manayon na Kapampangan, kakilala may iba pa kong Ben. At yung ka, kita mo muna, iya mo kilala. Kasi kilala ya, Tegalugan niya kanita. Mo titiisan na masakit ka buntok, inom kang panulo. Yung titiisan, gagamitan din rin Tagalog yan. Yung mas manayon na Kapampangan, pibabatan. Mo pibabatan na masakit ka buntok, inom kang panulo. Okay? Latigo. Then Tagalog gagamitan de. Ita mo latiko tamo. Kayo kaya si depende kung nanong orthography gagamitan tamo. Kaya kad sabihin dere nga liwa, ba't siya kayong Kastila na ara. Fine. Huwag kinastila ara. Pero hanggang kinastila ala pa, ating Tagalog, kinastila, ating Kapampangan na kinastila. Okay? Nano yung breakfast keng Tagalog, amo keng kasabi mo. Siyempre, yung pagkibat na almusal. Eh? Pero kaya katamong Kapampangan, mas manayon niya nung amusal niya mo, alayang L. Okay? Magselos, mga lalo, o mga lalo. Kahit, atin niyang H, wari, tamong Kapampangan, lata namang H. Yung kahit, Tagalog ya. Yung manayon ng Kapampangan, ang gyang. Okay? Kahit kami dilo, malyari kang tugi kaya kami. Gusto kanta, Tegalugan niya kanita. Ang gyang kami dilo. Okay? Kayapin. Yung kayapin, Tegalugan niya. Yung mas manayon na Kapampangan, inya. O kaya nyapin. Sa bagay, Tegalugan niya naman. Uling pwede batanan nita, din Tagalog, sa bagay ara. Sa bagay, hindi naman ako Kapampangan. Okay? Pero yung mas manayon na Kapampangan, king bagay na ako mang Kapampangan. Okay? Dahil, at hindi namang H yan, itamang Kapampangan latang H. Yung dahil, Tagalog yan. Yung mas manayon ng Kapampangan, uling. Okay? Dahil, may bait ko king Kapampangan, biasa kong Kapampangan. Nung sabihin mo kayo mas manayon na Kapampangan nita, uling may bait ko king Pampanga. Okay? Dati Tagalog ya. Yung mas manayon ng Kapampangan sadya. Sabik. Yung sabik, Tagalog yan naman yan. Yung isipan kong manayon na Kapampangan, mawa. May kadating kayong balong mas katulid na. Pisabihan tayo ka rin comments na yan. Uren ka na ako. Nung mari, panwalan po naman yung language evolution eh. Dapat, kaya ngukul ko, atin taga ng makatud, tutong language evolution. Nung manandam tanga mano, okay mo ite. Halimbawa, landline. Para ka na ako, andamanta niya mo. Tingaliwa kasi gulis gabunarap. Balo, siguro. Medyo kanunungan kong bagya. Okay? Computer. Then, andamanta na lang mo rin. Pero,
gustong atin niyang katulid na Kapampangan, itang Kapampangan niya gamitan tamo. Intutunan tita pero gagamitan dyan naman din Tagalog yan. Ing mas manawin ng Kapampangan na dapot. Wita mo yung kanako, pisabihan talo nung kayo conforme, salamat kaya kayungan, Luigi yung Kapampangan.